الحمد لله رب العالمين الذي أمر بإقام الصلاة فقال: وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أخبر بأن الصلاة عمود الدين. وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hơtian hơtian muslimin, tian muslimat tŭng pih kơ̆ng lu hurmat. Ti hơgai ni tơgai mơtăm kâo hơmang tơgai hŏng maudhu hơsa ñu năn rơkon-rơkon sembahyang, tian wajib-wajib ñu, tian sunnah-sunnah ñu năn. Pơgai wai tŭng pih kăl thâo lĕ, bŭ mơku hukum-hukum ti tơlam sembahyang năn kơ wajib ti ngŏ tơgai tŭng pih kăl. Ăn tŏ kĕ, ăn tŏ pơgai tơgai sembahyang nao kơ jao hŏng hơkĕ kông sơrŏ tơgai hŏ čĕ mai ti ngŏ tơgai tŭng pih kăl. Maka pơgai tơgai tŭng pih kăl čih wiêng. Hơtôm hơtôm ka kông phao ti tơlam bŭ sembahyang tơgai năn. Tian yua năn gai pơgai tơgai čih wiêng, hơtôm hơtôm ka kông hukum sơrŏ tơgai khă ti tơlam bŭ sembahyang tơgai năn. Ăn tŏ pơgai sembahyang tơgai năn hŏ sempurna. Ăn tŏ pơgai Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mơ̆ bŭ sembahyang tơgai tŭng pih năn. Maka sembahyang ñu či ibadat hơsa kông mulia. Kông mơta ti tơlam ñu năn pơpơnôi pơkơtha, pơđĭ pơnai, ăn ngă ăn ngă, kông ngă pơgai čơ̆ng či sifat kông sempurna ti tơlam bŭ sembahyang năn. Tian tŭng pih ni mơ̆ng pơpơnôi pơkơtha, mơ̆ng ăn ngă ăn ngă, pơđĭ pơnai tŭng pih ni kơ hŏ pơpha či klâo. Ti sa ñu rơkon-rơkon, ti dua ñu wajib-wajib, ti klâo ñu sunnah-sunnah. Maka rơkon năn hơpian lai hai hơgang mơ̆ng hơgang sembahyang ñu klă hơsa mơ̆ng rơkon-rơkon năn hŏng khăn, maka sembahyang ñu năn pơtal. Tian hai hai yơh kông ñu klă hŏng wai. Ploh nao ñu sembahyang ploh chiếp, maka pơgai ñu sujud sahwi. Yua năn ti masalah ni tơgai akan mơyai hơsăt kơ insya Allah. Tian gơ̆ng ia wajib năn kơ hơpian lai hơgang sembahyang ñu klă ñu hŏng khăn kơ hŏ nai lĕ sembahyang ñu năn pơtal. Maka hơpian lai ñu klă hŏng wai kơ pơgai ñu sujud sahwi. Pơgai ñu sujud sahwi wơ̆. Kơ pơntai jơmpuh sunnat wơ̆ hŏ yua năn ôh. Walaupun ñu klă hŏng khăn atâo wai kơ sembahyang năn hŏ pơtal ôh. Kơ pơntai ñu kiăng mơ̆ng sifat sembahyang ñu năn hŏ sempurna ôh. Makna ñu lĕ ñu hŏ pơtal ôh, kơ pơntai sembahyang ñu năn ñu ai kiăng pahla. Tian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuat semyang hŏng sifat kông sempurna, kông mơta ti tơlam semyang kuat năn, hơtôm hơtôm rơkon-rơkon, hơtôm hơtôm wajib-wajib, tian hơtôm hơtôm sunnat ti tơlam ñu năn. Yua kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ sabda lĕ, "صلوا كما رأيتموني أصلي." Pơgai hơ sembahyang yua kơ kâo, yua kơ ƀuh kâo sembahyang. Yua năn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai pơyua lĕ, pơgai wai phŏng hơ tŭng pih kâo sembahyang yua kơ phŏng hơ ƀuh kâo sembahyang. Yua năn ngă i pơ. Ban tơgai sembahyang yua kơ ƀuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sembahyang năn nah. Yua năn sahabah radhiyallahu anhum ajma'in, phŏng kơt či agang-agang kông semyang kơtŏ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, či agang-agang kông ƀuh tơl mơ̆ng bŭ sembahyang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yua anăn phŏng kơt hô mư̆ riwayat, riwayat mai ƀeh tal gai ni. Yua anăn hơpian lai tơdơi mơku tui hơkĕ kông sahabah, sahabah mư̆ mai, tian tơdơi ngă sơmbahyang anăn kơ tơdơi ngă yua kơ ƀôh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơt sơmyang anăn gai. Yua anăn ni kơ jia pŭ kông mulia. Hŏ nai lĕ sahabah radhiyallahu anhum phŏng kơt hô mư̆ riwayat, riwayat ƀơ̆ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai. Yua anăn ngă pơi tơdơi tŭng pih kâo sơmbahyang yua kơ ƀôh Nabi sơmbahyang anăn gai. Yua anăn tơdơi čŏ ti tơlam rơkon-rơkon sơmbahyang tơdơi wơ̆. Rơkon-rơkon sơmbahyang kơ hô 14 rơkon. Tian rơkon ti sa kơ dơ̆ng sơmbahyang. Yua anăn sơmbahyang fardu wajib yua ta dơ̆ng. Hơpian lai tơdơi kua sa. Hơpian lai tơdơi kua sa dơ̆ng wajib. Tơdơi yua ta dơ̆ng hô sah ôh sơmbahyang tŏ lĕ anăn. Kơ yua hô ijma ti ngŏ pŭ anăn. Ijma ulama ti ngŏ pŭ anăn, tian Allah Subhanahu wa Ta'ala hô firman lĕ, "Hafidhu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin." Makna ñu lĕ, pơi wĕ phŏng hơi tŭng pih kâo gak sa ti ngŏ sơmbahyang, sơmbahyang lơmư waktu. Tian Allah Subhanahu wa Ta'ala kha lĕ, "Was salatil wusta." Tian ki biseh sơmbahyang asar. "Wa qumu lillahi qanitin." Tian pơi wĕ tŭng pih hơi dơ̆ng sơmbahyang hŏng khusyuk, hŏng huĭ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hô sabda lĕ gai, "Salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan." Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pơdai tơdơi sơmbahyang tŏ dơ̆ng, maka hơpian lai hô kua sa tŏ dơ̆ng ôh, pơi sơmbahyang tŏ lĕ. Yua anăn ti tơlam ayat ni tian hadis kơ bơnjek khan lĕ wajib pơi tơdơi tŏ dơ̆ng ti tơlam pŭ sơmbahyang fardu hŏng pŭ kua sa anăn. Kơ yua hơpian lai kua sa kơ yua ta tŏ dơ̆ng. Walaupun tơdơi ngă kŏ tơdơi anăn giăng mă đia sĭt kơđeh kơ pơnte tơdơi yua ta tŏ dơ̆ng. Čơmnai e hơpian lai tơdơi ngă kŏ tơdơi giăng mă đia giăng mă kŏ sĭt anăn kơ sơmbahyang tơdơi anăn kơ sơmpurna. Hŏ nai lĕ hô khut ôh tal ôh sơmbahyang tơdơi kơ pơnte hô kua ngă ôh. Kơ yua Umar radhiyallahu anhu ti pil e kơt ƀôh sa ôgang lơkai anăn sơmbahyang hŏng kŏ kŏ kơt asăt anăn. Kơt hô mjai lĕ, "Ya hadha irfa' ra'saka fa innal khushu'a fil qulub wa laysal khushu'u fir riqab." Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kơt mjai nă pă sa ôgang lơkai lĕ, wơhơi hơi ni, pơi hô wơh kŏ hơi, hŏ nai lĕ hô pơi sơmeng kŏ kŏ ôh. Kơ lĕ, maka spek pek pŭ khusyuk anăn ti tơlam tai, hô kăn pŭ khusyuk anăn ti ngŏ tơkui ôh. Kơ yua mơ̆ng pơhai jia sa ôgang lơkai ñu lĕ, hơpian lai kŏ asăt anăn ñu pơi khusyuk. Yua anăn Umar bin Khattab kơ lĕ anăn. Ni jia rơkon sa mơ̆ng rơkon-rơkon sơmbahyang. Tian rơkon ti dua ñu anăn kơ takbiratul ihram. Takbiratul ihram kơ pơi giăng sơmbahyang anăn ñu dơ̆ng tian ƀai nă mơ̆ng kiblat, tian ñu lĕ Allahu Akbar. Lĕ Allahu Akbar. Tian makna Allahu Akbar anăn kơ makna ñu lĕ Allah anăn kơ phăt phăt puăng. Phăt phăt puăng jing hơkĕ hơkĕ tŭng pih. Yua anăn Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn ti mda ôh ai păn, ti mda ôh khuah khan. Kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn phăt phăt puăng jing hơkĕ hơkĕ tŭng pih. Yua anăn sua lĕ hikmah kĕ kông giăng čăp đam pơh sơmbahyang hŏng takbir anăn. Kơ đăm kĕ, đăm ngă pơi tơdơi tŭng pih kâo anăn, pơi wơ̆t tơmiên tŭng pih kâo lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn mulia, pơi tơdơi tŏ dơ̆ng sơmbahyang anăn nah. Tian Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn tŏ kơ nao tơdơi. Tian ngă pơi tơdơi anăn khusyuk, tian mlao ñu, hŏ nai lĕ mlao Allah Subhanahu wa Ta'ala, tian ngă pơi tai tơdơi ni kơ lơwem, tian snơ̆ng gơ̆ng kai, kai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh. Tian giăng iâu lĕ takbiratul ihram anăn gai, Sebab ñu anăn kơ ñu khă, ñu pơharam hơkĕ kông găng pơhalal tlao mơ̆ng sembahyang anăn, yua kơ mdjai, yua kơ ƀơ̆ng, yua kơ mñŭm, yua kơ kai kai nă kai. Yua anăn agang kông sembahyang hơpian lai ñu takbir lĕ Allahu Akbar yơh, kơ gơ̆ khă tơ̆ng pih mơ̆ng pŭ mdjai, ten mơ̆ng pŭ anăn ngă kông kăn ti tơlăm sembahyang anăn ôh, ten pŭ ƀơ̆ng pŭ kĕ kơ ñu găng klă, djŏ klă tơ̆ng pih. Yua kơ pô Ibnu Umar radhiyallahu anhuma kơ rŏh mdjai lĕ, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى الصلاة رفع يديه حتى يكون حذو منكبيه ثم يكبر. متفق عليه. Yua anăn Ibnu Umar radhiyallahu anhuma kơ rŏh mdjai lĕ, pêl anăn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hơpian lai kŏt tơ̆ng sembahyang kŏt pŏk dua kah tơngan kŏt, sehingga ƀĕ smâo hŏng kŏ pơga kŏt, bloh nao kŏt lĕ, hơtai mơ̆ kŏt lĕ Allahu Akbar. Kŏt takbir lĕ Allahu Akbar. Hadis anei kơ riwayah ñu Al-Bukhari ten Muslim. Ten rơkŏn ti klao mơ̆ng rơkŏn sembahyang anăn, ñu anăn ƀĕ surah Al-Fatihah ti găl găl rakaat. Yua kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ sabda lĕ, لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. Makna ñu lĕ sembahyang anăn hŏ sah ôh, untuk găng lai kông ñu hŏ ƀĕ surah Al-Fatihah ôh anăn. Yua anăn surah Fatihah anăn kơ wajib ti ngŏ imam, wajib ti ngŏ agang kông sembahyang hơteng, ten afdal untuk makmum anăn kơ ñu ƀĕ gai pêl lai, pêl sembahyang hŏ măt ôh, ten ti pêl đail imam ƀĕ nao tơh, kơ ti tơlăm sembahyang măt anăn, kơ makmum anăn, kơ ñu kua tơ ƀĕ gai. Anei jia rơkŏn ti klao mơ̆ng rơkŏn sembahyang. Ten rơkŏn ti pă ñu anăn rukuk găl găl rakaat. Găl găl rakaat. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ, يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا. Makna ñu lĕ, wahai orang beriman, jing nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, brei wai tơ̆ng pih hơ rukuk, ten sujud. Ten yua kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kŏt hŏ ngă. Hŏng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ firman lĕ, صلوا كما رأيتموني أصلي. Brei wai phŏng hơ tơ̆ng pih kâo sembahyang, yua kơ phŏng hơ tơ̆ng pih kâo hŏ ƀuh kâo tơ sembahyang. Yua anăn rukuk kơ tơlơi mơ̆ tơngan čĕ ngŏ kŏ thâo tŏng tŏ. Ten kŏ tơlơi hŏng gŏng anăn brei ñu smâo kâo. Tim tơ ôh gŏng klŏng jing kŏ, ten tim tơ ôh kŏ ñu klŏng jing gŏng. Yua kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kŏt ngă yua anăn. Nabi sallallahu alaihi wasallam kŏt rukuk sehingga ƀĕ mơ̆ ê nao tŏh ngŏ gŏng anăn kơ ê anăn hŏ anei lĕ ê anăn hŏ sai nao kơ ngiu ôh. Yua anăn hŏ anei lĕ Nabi sallallahu alaihi wasallam kŏt rukuk kŏ hŏng gŏng kơ smâo kâo. Yua kơ mta riwayat ti tơlăm Ibnu Majah anăn. Ten riwayat hasa kĕ ti tơlăm Sahih Al-Bukhari ten Muslim lĕ, إذا ركع لم يرفع رأسه ولم يصوبه ولكن بين ذلك. Yua anăn ti tơlăm hadis anei khan lĕ, ti pêl lĕ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rukuk anăn kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tim tơ ôh pŏk wơh kŏ kŏt klŏng, ten tim tơ ôh pia. Yua anăn hŏ lĕ kŏ hŏng gŏng kơ brei smâo kâo. Ten mơ̆ng rơkŏn-rơkŏn sembahyang ti lơmơ gai kơ pŏk mơ̆ng rukuk wơ̆. Pŏk mơ̆ng rukuk ten tơpă, hŏ anei lĕ i'tidal tơpă, tŏ tơ̆ng tơpă. Yua kơ tlao mơ̆ng kăt rukuk anăn yơh. Yua anăn yua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ sabda lĕ, ثم ارفع حتى تعتدل قائما. Yua anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pêl lĕ kŏt pơtao gang kông smiăng čhŏng, đai smiăng hơbăng tơkê anăn Nabi khan lĕ, hơtai mai brei hơ wơh. Anăn wơh mơ̆ng rukuk. Tơkŭm wơh mơ̆ng rukuk wơ̆ حتى تعتدل قائما. Seng kơ bơi tŏ tơ̆ng smâo, tŏ tơ̆ng tơpă, kăn tơ̆ng smâo tơ̆ng tơpă. Yua anăn đơi sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kŏt khan ti tơlam hadis yua pô atum ƀăng kơnai gai lĕ Nabi sallallahu alaihi wasallam khan lĕ, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Maka bơi wĕ tŏng pih hơi kâo sơmpih kâo hơi sơmbahyang, yua kơ phŏng hơi tŏng pih kâo ƀuh kâo sơmbahyang anăn gai. Tian rơkŏn ti năm, mơ̆ng rơkŏn sơmbahyang anăn ñu nao sujud. Sujud anăn kơ bơi čĕ anggota kông tơjuh anăn ti ngŏ lâo. Hŏ anai lĕ bơi ñu tơl ngŏ lâo. Hơpian lai ti sơmbahyang ngŏ lâo, atâo sơmbahyang ngŏ kơmral, ngŏ čiu kơ kơ bơi tal tŏng pih. Hơkĕ mơdơ̆ng anggota kông tơjuh anăn, ti sa ñu anăn kơ thai, ti dua ñu anăn pơtŭng, ti klâo ñu anăn tơngăn dua gah, tian ti pă ñu anăn kŏ tơŭ dua gah, tian ti lơmư anăn kơ čŭng lĕ dua gah. Yua anăn hŏ anai lĕ tŏng pih kơ srăp nao tơjuh, anggota kông tơjuh. Kơ yua tŏng pih anăn kơ yua ta tal lâo, atâo tal čiu, atâo tal hơkĕ kông leng anăn. Kơ yua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kŏt pơnai yua anăn. Tian bơi tơlơi sujud, atâo lĕ sujud anai kơ či rơkŏn kông mulia jing giăng. Kơ yua kơ, kơ yua tơlơi tŏng pih kah hơpian lĕ sujud kơ či pŭ kông ăt lŭm tŭn, či pŭ kông pơčĕ gŭp hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơ yua tơlơi čĕ anggota tơlơi anăn tal lâo hŏng ăt lŭm tŭn kơnao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anăn anai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai pơyua lĕ spĕ pĕ pŭ kông čĕ jing giăng tơpih nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn ti pil hơi sujud. Yua anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pơđai mơ̆ tao ti tơlam ƀŭ dua. Pơđai dua ñu lô lô ti pil sujud anai. Kơ yua ñu spăt păt čĕ nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala ti pil tơlơi tŏ sujud anăn nah. Tian mơ̆ng rơkŏn sơmbahyang ti tơjuh anăn, atâo ti tơpăn, ti tơjuh tian ti tơpăn anăn, kơ wơh mơ̆ng sujud wơ̆. Wơh mơ̆ng sujud, tian tŏ lĕ ti antara dua sujud, yua anăn ti tơjuh ti tơpăn. Hŏng Aisyah radhiyallahu anha kơnơ̆ng mơyai lĕ, كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا رفع رأسه من السجود لم يسجد حتى يستوي قاعدا. Yua anăn Aisyah radhiyallahu anha hŏ mơyai mơ̆ng gơ̆ng sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sơmbahyang lĕ, ti pil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pil el kăt wơh kŏ mơ̆ng sujud wơ̆, kơ kŏn hŏ sujud hơmăng tơkĕ ôh, sơhĕng kơ ƀeh tơlơi, ƀeh kăt tŏ lĕ tơpă ka. Yua anăn hadis anai kơ ti tơlam riwayat Muslim. Tian rơkŏn ti sơmlan, rơkŏn ti sơmlan anăn kơ tuma'ninah. Yua anăn bơi nơ̆ng nao găl găl, ăn ngă ăn ngă, ti pil tơlơi smiăng anăn kơ bơi tơlơi nơ̆ng nao. Čuai wai, tơlơi mkai lơh hơkĕ kông ti tơlam ƀŭ sơmbahyang anăn, yua anăn bơi tơlơi nơ̆ng nao, hŏ kăn lĕ tơlơi khăn mkai hơtôm ƀăng ti tai kông tơlơi khăn kăn yua anăn ôh. Hơpian lai tơlơi wơh, tơlơi mkai tơdơi anăn ñu čuai wai tơlơi mkai mơngŏ hơkĕ kông hâo ti tơlam ƀŭ sơmbahyang tơlơi anăn. Kơ yua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ khan ti pil đel kŏt ƀuh giăng sơmbahyang čhŏng anăn. Kông kŏt bơi ngăn lĕ, المسيء في الصلاة. Giăng kông sơmbahyang kơjah, giăng kông sơmbahyang čhŏng anăn. Yua anăn pil anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƀuh sa giăng lơkai kông sơmbahyang čhŏng anăn, Nabi pơđai sơmbahyang hơmăng tơkĕ. Nabi pơđai sơmbahyang hơmăng tơkĕ hŏng lĕ ƀai, "صل فإنك لم تصل." Nabi lĕ bơi hơi sơmbahyang hơmăng tơkĕ, spĕ pĕ hơi hŏ sơmbahyang ôh. Yua anăn giăng lơkai kơ anai, kơ ñu sơmbahyang bloh yơh. Kơ pơtê sơmbahyang kơ, sơmbahyang hâo nơ̆ng nao ôh, hâo tuma'ninah ôh. Yua anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam čăt tŭk giăng lơkai anăn yua kơ hâo sơmbahyang ôh. Yua kơ Huzaifah radhiyallahu anhu ƀuh sa ugăn lơkai anăn sơmbahyang kơ mta hô pơsămpơrna pŭ rơkŏ dan pŭ sujud ñu ôh, dan Huzaifah radhiyallahu anhu kơ noh mjai lĕ, ma sallaita walau mitta ala ghairil fitrati allati fatarallahu alaiha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kơ lĕ, hơi hô sơmbahyang amen. Yua anăn sa ugăn lơkai anăn kơ yua ñu sơmbahyang gô. Pê lĕ ñu rơkŏ, ñu hô pơsămpơrna pŭ rơkŏ, ñu hô sujud, ñu hô pơsămpơrna pŭ sujud, ñu hô. Yua anăn Huzaifah lĕ, ma sallaita. Hơi sơmbahyang amen. Kơ lĕ, walaupun hăm tai kơ khân tai ti ngŏ agĕ khŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtô Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ôh. Hô anai lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala čĕ ti ngŏ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ôh. Ten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hô khan gai lĕ, gang khŏng sơmbahyang gô, yua kơ čăm ñu čoh makanan anăn, kơ gang anăn kơ ti tơlam, hô anai lĕ tŏ ti tơlam sifat agang-agang munafik. Yua anăn ƀai tui tŭng pih kâo čơkă ten ingat mơ̆ng pŭ anăn tŭng pih. Ten rơkŏn ti 10 ten 11. Ñu anăn tashahhud akhir. Ten tŏ lĕ ti pê tashahhud akhir anăn. Hŏng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hô sabda lĕ, idza qa'ada ahadukum fi salatihi. Yua anăn ti pê lĕ hai hơgang ñu tŏ lĕ ti tơlam sơmbahyang ñu anăn. Falyaqul, maka ƀai gang anăn ñu lĕ, At-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Muttafaqun alaih. Yua anăn hadis anai kơ ti tơlam riwayat ñu Al-Bukhari dan Muslim. Ten rơkŏn ti 12 mơ̆ng rơkŏn sơmbahyang anăn, ñu anăn salawat ti ngŏ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ti pê lĕ ñu tŏ lĕ tashahhud čŏng kroi, tashahhud akhir anăn. Hŏng ñu lĕ, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Yua anăn anai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pơđao. Yua kơ mta sa ugăng sŭ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lĕ, kaifa nusalli alaik? Ñai ƀai salawat ti ngŏ hơi anăn ƀai phŏng lăn anai salawat ti ngŏ Nabi lĕ ƀai. Ten Nabi hô jawab, hô člai lĕ, faqala qulu Allahumma salli ala Muhammad. Maka ƀai phŏng hơi tŭng pih kâo salawat lĕ, Allahumma salli ala Muhammad. Ten rơkŏn ti 13 anăn, kơ ñu anăn tartib, ñă tui lăm đăp mơ̆ng hơtŭm hơtŭm rơkŏn mơ̆ng ti 1 ƀeh tal 14 anăn. Ñă tui lăm đăp ten ti ngŏ sifat kông Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hô pơtô smiăng anăn. Hŏng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hô sabda lĕ, sallu kama ra'aitumuni usalli. Ƀai ƀai phŏng hơi tŭng pih kâo sơmbahyang, yua kơ phŏng hơi tŭng pih kâo hô ƀuh kâo tŏ sơmbahyang. Ten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hô pơtô gang kông sơmbahyang čŏng anăn hŏng tui lăm đăp lăm đai. Ten rơkŏn ti 14 čŏng kroi anăn kơ ñu anăn salam dua ƀăng. Salam dua ƀăng ƀai ñu salam kơnŭ tlao. Kông ñu salam lĕ, Assalamu alaikum warahmatullah. Ten hơtai met kĕ ñu salam nao kơ iâu gai, ñu lĕ, Assalamu alaikum warahmatullah. Ten anai yơh kơ jia pŭ pơčŏp sơmbahyang, ten jia alamat, ten tơnta kông tơpĕ mơ̆ng sơmbahyang anăn. Hŏng sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lĕ, wa tahliluha at-taslim. Ten pơčŏp ñu anăn, hŏng anai lĕ pơčŏp sơmbahyang anăn kơ salam, ten mta riwayat kai kai kông Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏng sabda lĕ, wa khitamuha at-taslim. Ten pơčŏp sơmbahyang anăn kơ salam. Yua anăn tơ iâu, Pŭ slam ni kơ ji ha sa mơ̆ng pŭ dua bơi slamat. Imam dua bơi slamat, makmum dua bơi slamat. Ten gang smiang seng dua bơi slamat. Anai lĕ dua di ngŏ gup eng, ten dua bơi gup eng nao slamat, ten dua bơi malaikat, malaikat kông hâu wơ̆t tơmin mơi sơmbahyang năn bơi slamat gai. Ten yua năn gai pŭ taslim ni atau slam dŏ ƀăng năn kơ ñu niet lĕ tơpĕ mơ̆ng sơmbahyang, ten ñu akan tơtul hơkĕ kông gang pơharam ñu mơ̆ng pŭ ngă atau pơpnui pơkơtha ƀơ̆ng mơñum ti tơlăm sơmbahyang năn hŏ nai lĕ ñu sah ngă wơ̆ ti bê lai ñu sơmbahyang atau bơi slam bloh năn. Yua năn hŏ nai lĕ bơi slam bloh năn kơ chọp jơ pŭ sơmbahyang ñu năn. Maka bơi agang-agang Islam tŏng pih ñu mơ̆ tơgao ti tơlăm hơtôm-hơtôm rơkŏn. Kơ yua rơkŏn kơ ñu sơmkhăn lŏ ti tơlăm pŭ sơmbahyang. Tơ iŏ thao bloh yua kơ nai lĕ hơpin lai tơ klă ha sa mơ̆ng rơkŏn hŏng khăn hŏ nai lĕ sơmbahyang tơ năn kơ tal sơmbahyang tơ năn hŏ sah ôh. Yua năn tơ ngă tui kơ sa. Hơpin lai tơ kơ sa ngă đơ lai tơ ngă đơ năn. Kơ yua Allah Subhanahu wa Ta'ala khan lĕ, "Fattaqullaha mastata'tum," bơi hơi hôi. Maka bơi phŏng hơi tŭm pi kơ hôi nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏng kơ sa. Ten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâu sabda lĕ, "Salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan fa in lam tastati' fa ala jambin." Mơnai ñu lĕ, bơi hơi sơmbahyang tŏ tơ̆ng. Maka hơpin lai hơi kơ sa tŏ tơ̆ng ôh bơi hơi tŏ lĕ, maka hơi kơ sa tŏ lĕ ôh bơi hơi sơmbahyang pơek. Ten hai hai yơh kông ñu hŏ kơ sa rơkŏ ôh, kơ sa sơjut ôh, maka bơi ñu năn ñă ji kai wơka. Ñă kai wơka hŏng kŏ, hơpin lai ñu kơ sa ñă kai wơka hŏng kŏ, ôkê bơi ñu ñă kai wơka hŏng mta ñu. Ten hơpin lai gang lai kông ñu hŏ kơ sa bĕ surah Al-Fatihah ôh năn bơi ñu lĕ Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Wallahu Akbar. Yua kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâu sabda lĕ, "In kana ma'aka Qur'anun faqra wa illa fahmadillah wa kabbirhu wa hallilhu summa rka'." Mơnai ñu lĕ, hơpin lai hơi hâu thao hơkĕ mơ̆ng Qur'an bơi hơi bĕ, maka bơi hơi bĕ. Ten hơpin lai hơi thao ôh bơi hơi lĕ Alhamdulillah, Allahu Akbar, La ilaha illallah, ten hơtai mă hơi rơkŏ. Yua kơ mta sau gang lơkai hŏ mơ̆ tuah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka sau gang lơkai năn hâu mjai nao pă Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lĕ, "Inni la astati'u an akhudha syai'an minal Qur'an fa'allimni ma yujzi'uni." Sau gang lơkai lĕ, spĕ pĕ kâo ni hŏ kơ sa bĕ hơkĕ mơ̆ng Qur'an ôh, yua maka bơi hơi tŏ kâo hơkĕ kông sơmbahyang sah năn. Ten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ hâu sabda lĕ, "Qul subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah." Nabi khan lĕ, bơi hơi hơpin lai hơi kơ sa bĕ surah mơ̆ng Qur'an ôh, bơi hơi lĕ Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Yua năn, bloh nao smiang thŏm đa. Ten ni kơ ji hơkĕ kông tơgai, mơnai ñu lĕ hơpin lai tơ kơ sa mku tơ mku. Hơpin lai tơ kơ sa mku ôh. Yua kơ hơkĕ kông Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tŏ sau gang lơkai năn. Yua năn hŏ nai lĕ sơmbahyang năn kơ ñu hŏ juh mơ̆ng tơgai ôh, walaupun tơgai tŏ ti tơlăm ngŏ atau ti tơlăm sthan phiêp lai ha sa kơđai kơ sơmbahyang năn kơ hŏ juh mơ̆ng tơgai ôh đăi khan. Yua năn tơgai ji agang Islam kơ yua tơ sơmbahyang. Yua kơ Nabi khan yua lĕ hơpin lai sơmbahyang tŏ tơ̆ng jơ̆ng ôh bơi tŏ lĕ, hơpin lai tŏ lĕ jơ̆ng ôh năn bơi pơek, hơpin lai pơek jơ̆ng ôh bơi đih, hơpin lai smiang đih yơh bloh nao hŏ kơ sa mkai ôh, bơi smiăng ngă mta, hơbĭn lĕ smiăng mta ñu bơi smiăng lăm tai, mana ñu lĕ smiăng noh juh ôh walaupun tŏ ti dalam สถานภาพ lai kđeh, hơbĭn lai tơdrai jĕ arăng aqil. Thâo tơdrai, yua anăn juh ti ngŏ tơdrai ôh. Yua anăn tơdrai jĕ arăng Islam, hơbĭn lai ti thâo ôh, kơ wajib djă tơ mgu. Tŏ arăng thâo mgu, hơbĭn lai ti kơ sa mgu anăn. Tơl hơbĭn lai ti kơ sa ôh, tơl hŏ hai arăng pơtô, hŏ hai pơtô tơdrai ôh anăn. Pơ anăn tơdrai ngă ti kơ sa tơdrai. Tơdrai thâo lư lai tơdrai ngă đơ anăn pơnta. Bơi tŭng pih kă thâo lĕ, sơmbahyang ni kơ ñu hŏ juh mơ̆ng tơdrai tŭng pih kă ôh, walaupun tŏ ti dalam สถานภาพ lai kđeh. Maka kơ anai tơdrai thâo bloh yơh mơ̆ng hơtŭm hơtŭm rơkŏn sơmbahyang anăn. Tơl pơ ni tơdrai mă thâo mơ̆ng hơtŭm hơtŭm wajib wajib ti dalam sơmbahyang. Maka wajib ti dalam sơmbahyang anăn ñu mơta tơpăn. Ti sa ñu găl găl takbir, kơi mơ̆ng takbiratul ihram. Kơ yua tơdrai thâo bloh yơh lĕ takbiratul ihram anăn ñu či rơkŏn sơmbahyang. Ti dua, hŏng lĕ sami Allahu liman hamidah. Ăn tŏ imam tơl arăng sơmbahyang tơeng, čim nai mahmum kơ ñu hŏ lĕ ôh. Ti klâo ñu lĕ Rabbana walakal hamd, hơtai mơ̆ng tơ̆ng tơpă mơ̆ng rơkŏ. Pơ ni kơ ăn tŏ tŭng pih kâo. Ăn tŏ imam, ăn tŏ mahmum, ăn tŏ arăng sơmbahyang tơeng. Tơl ti pă, bơi lĕ Subhana Rabbiyal Azim, ti pơ đa rukuk. Mơ̆ng wajib sơmbahyang ti pă, kơ lĕ Subhana Rabbiyal Azim, ti pơ rukuk. Mơ̆ng wajib sơmbahyang ti lơmơ anăn lĕ Subhana Rabbiyal A'la, ti pơ lĕ sujud. Ti pơ sujud. Tơl mơ̆ng wajib ti năm anăn lĕ Rabbighfirli, ti antara dua sujud. Tơl mơ̆ng wajib ti tơjuh anăn kơ tŏ lĕ tashahhud, hŏ lĕ tashahhud awal. Tơl ti tơpăn anăn kơ tŏ lĕ tashahhud awal. Hŏng lĕ At-tahiyyatu lillah, sehingga batal asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Yua anăn tơdrai hôm djai bloh yơh lĕ, hai hai yơh kông ñu klă. Ha sa mơ̆ng wajib kông hŏng khăn anăn, anăn lĕ wajib sơmbahyang ñu klă hŏng khăn anăn, kơ sơmbahyang ñu anăn kơ tal, hŏ sah ôh. Anăn lĕ khut sơmbahyang. Tơl hai hai yơh kông ñu klă hŏng wai anăn bơi ñu ngă wơ̆ hơbĭn lai ñu tao. Tơl tơdrai tơčŏ ti dalam sunat sunat sơmbahyang. Hơkĕ mơnơ̆ng sunat sunat sơmbahyang anăn. Yua anăn sunat sunat sơmbahyang anăn kơ ñu mơta lu. Ñu mơta sunat mơ̆ng pơpnôi tơlơi, tơl sunat mơ̆ng pơđĭ pơnai, hŏ anăn lĕ ăn ngă anăn. Sehingga arăng jao lĕ tŭng pih mơ̆ng sunat pơpnôi, tơl sunat pơđĭ pơnai, ăn ngă anăn, tal 145 sunat. Anai 145 sunat. Yua anăn tơdrai pô mdjai mơnơ̆ng mơnơ̆ng mơ̆ng sunat sunat sơmbahyang, sunat kông mdjai anăn, yua kơ al-istiftah. Tơdrai bĕ dua al-istiftah. Bloh nao tơdrai bĕ a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, tlâo mơ̆ng bĕ bismillah, tơl tơdrai bĕ bismillah, sat tơdrai či sunat, tơl tơdrai lĕ amin, hơtai mơ̆ng bĕ surah Al-Fatihah, tơl tơdrai bĕ surah, hơtai mơ̆ng surah Al-Fatihah, ti dalam sơmbahyang fajar, tơl dua rakaat awal mơ̆ng sơmbahyang zuhur, tơl sơmbahyang asar, tơl sơmbahyang maghrib, tơl sơmbahyang isya. Tơl bŭ kông pơthem mơngŏ ha sa, ti pơ đa rukuk atâo sujud. Kơ yua wajib ñu ha sa, tơpă tơdrai pơthem dua klâo anăn či sunnah. Tơlơi Subhana Rabbiyal Azim atâo Subhana Rabbiyal A'la, dua ƀăng klâo ƀăng anăn či sunnah. Tơl hơbĭn lai ñu pơthem ti pơ ñu tŏ lĕ antara dua sujud anăn pơthem, hŏ anăn lĕ mơngŏ ha sa. Ñu lĕ Rabbighfirli, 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 anăn či sunnah. Tơl či sunnah gai pơ ñu dua, ha tlâo mơ̆ng salam. Hŏng dua lĕ, اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. Anei dua anei jing sunnah. Tian mnơ̆ng mơ̆ng sunnat pơđĭ pơnai atâo ăn ngă anăn gơ̆ mta lô yua kơ pŏk wơh tơngăn dua gah ti pê tê takbir. Takbiratul ihram, wơh tơngăn ti pê tê rukuk, tian ti wơh mơ̆ng rukuk, tian yua anăn gai čĕ tơngăn nô̆ ti ngŏ tơngăn iêu, ti ngŏ sơda, ti pê lai, ti tơ sơmbahyang anăn, tian iêu lơbĭ kông sujud, săt ti jing sunnat, tian čĕ tơngăn ngŏ kŏ tơŭ dua gah ti pê lai tơ rukuk. Pê tơ rukuk anăn, ñu anăn săt jing sunnat tŏng pih. Anăn anei kơ jing mnơ̆ng mơ̆ng sunnat sơmbahyang kông lăn pŏk mơyai gai anei. Anăn hrăp lĕ, amĭ wa adei sơai, muslimin, muslimat tŏng pih hŏ tui đan mơ̆ng awal ƀơi tal akhir. Yua lĕ mta pŭ čhŏng kĕ, atâo pŭ pơnui kĕ mơyai nao săm rôm ôh ƀơi tŏng pih kâo, maaf ƀơi lăn hai, anăn tui kăn tơm kâo. Ti halaqah kai kĕ, insya Allah. وصلى الله على نبينا محمد.